K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun nimla b'ihomal muqmu sa' ch'och' li kitawe'k xb'aan jun li winq. A'an kixmuq wi' chik ut xb'aan xsahil xch'ool koho, koxk'ayi chaq chixjunil li k'aru wank re ut kixloq' li ch'och' a'an. Jo'kan ajwi' li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun aj yakonel li naxsik' chaab'il q'ol nalemtz'unk, ut naq kixtaw jun li q'ol nalemtz'unk q'axal terto xtz'aq, koho koxk'ayi chaq chixjunil li k'aru wank re ut kixloq' li q'ol. Raatin li Qaawa'.